Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sebelum kita melakukan majelis kita pagi hari ini, mohon keikhlasannya untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala keampunan bagi saudara kita yang baru dipanggil olehnya melalui Nizam Ramli. Semoga Allah sentiasa melindunginya sama ada ketika beliau jalin hidup di dunia maupun sekarang beliau telah berpindah ke alam barzakh dan senyap ke akhirat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma lakal hamdu kulluh wa lakal syukru kulluh wa ilaika yurja'ul amru kulluh ala niyatuhu wa sirruh. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin. Allahumma inna abdakal hakir ila rahmatik Nizam Ramli fi dhimmatik wa habli jawarik kihi min fitnatil qabr wa adhabin nar. Anta ahlul wafa'i wal haq. Allahumma ighfir lahu warhamhu fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu waqrib nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wat thalji wal barad. Naqihi ya Allah min al khataya kama yunaqas thawbul abyad min ad-danas wa abdilhu daran khairan min dari wa ahlan khairan min ahli wa zawjan khairan min zawjihi. Qihi ya Rahman fitnatul qabr wa adhabin nar. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa inath wa ansana wa syahidina wa ghaibina. Allahumma rabbana man ahyaitahu minna fa ahyihi 'alal islam wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu 'alal iman. Allahumma rabbana la tahrimna ajrah wa la tudillana ba'dah. Allahumma inna 'abdan min ibadik alladhi khalaqtahu wa sawaita khalqahu wa razaqtahu minat thayyibat wa hadaitahu ilal islam. Abdakal hakir ila rahmatik Nizam Ramli. Anta rabbuhu, anta khalaqtahu, anta razaqtahu,
anta hadaitahu lil Islam, anta qabatta ruhahu wa anta ta'lamu sirrahu wa alaniyatahu. Ji'na sufa'a lahu faghfir lahu dhunubahu, kaffir anhu sayyi'atih, faqabbal minhu hasanatih, qihi min ghadabika wa 'adzabik, adkhilhu fi rahmatik, jannataka na'im bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna abdakal hakir nizam ramli abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik kana yashhadu an la ilaha illa anta wa yashhadu anna muhammadan abduka wa rasuluk, anta a'lamu bih. Allahumma in kana muhsinan fazid fi ihsanih wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atih. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman. La taj'al fi qulubina ghillan ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma hadha ad-du'a wa minkal istijabah, istajib du'ana ya mujibad da'awat. Allahumma hadha ad-du'a wa 'alaika tuklan, alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma rabbana la taruddana khaibin wa la taj'alna bidu'aika minal ashqiya inna dimil khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita akan teruskan kajian kita, tadabbur kita Suratul Kahfi. Minggu lepas kita telah pelajari sama ayat yang ke 20 ayat yang memberitahu kita betapa kuatnya, istiqamahnya Ashabul Kahfi dalam berpegang kepada akidah tauhid, terbukti pertama ketika mereka mengambil sikap keputusan dan pendirian menentang kepercayaan penguasa dan kaumnya pada zamannya, walaupun mereka tahu keselamatan diri mereka terancam, nyawa mereka terancam, tapi mereka tidak mundur walaupun selangkah. Keduanya terbukti mereka sanggup meninggalkan kampung halaman, bahkan menurut banyak riwayat
anak-anak muda ini bukan anak orang-orang biasa, bukan rakyat biasa, tapi anak-anak orang yang berada. Ia adalah golongan dan kaum ningrat bangsawan, apalagi kayangan. Golongan ningrat bangsawan kayangan. Maknanya mereka senang lenang hidupnya di dunia jika mereka mengikuti agama penguasa dan kaumnya. Tapi mereka rela meninggalkan kemewahan dunia semata-mata kerana akidahnya. Inilah yang minggu lepas saya nyatakan, hilangnya dunia, kehilangan dunia itu hanya fitnah dunia. Sementara hilangnya akidah itu fitnah agama. Hilangnya akidah, fitnah agama, tempatnya di neraka. Hilangnya dunia, harta benda kemewahan itu hanya fitnah dunia. Tidak berdosa, bahkan ia boleh menjadi asbab seseorang masuk surga jika ia bersabar. Kemudian dalam ayat yang ke-19 yang baru kita pelajari, mereka begitu kuat menjaga kemurnian akidah tauhid mereka, hatta ketika dalam keadaan yang sangat terdesak, mendesak, darurat, terpaksa, perut lapar selapar-laparnya, mereka masih bersungguh-sungguh nak pastikan makanan yang akan masuk dalam rongga tubuh mereka yang paling halal. Walaupun mereka tahu untuk mendapatkan makanan yang paling halal, menurut keyakinan mereka saat itu bukan perkara yang mudah. Ada yang halal tapi susah untuk didapatkannya, itu pun kalau dapat hanya sikit. Karena mereka yakin semasa dibangkitkan oleh Allah daripada tidur lama mereka, mereka fikir masih pada zaman ketika mereka masuk gua. Subhanallah. Betapa susahnya mereka untuk mendapatkan isinya sesuap nasi, seketul daging, seteguk air, sehingga mereka ekstra hati-hati. Bukan berhati-hati saja, ekstra berhati-hati. Tingkah lakunya, tutur katanya, tindakannya jangan sampai menimbulkan syakwa sangka kepada masyarakat, khasnya di pasar, karena mereka yakin hidup masih pada zamannya. Dan mereka ingatkan, jikalah mereka berjaya mengesan kita, siapa kita, pasti mereka akan tangkap kita, akan merejam kita, bunuh kita dengan cara yang paling zalim, kecuali kita meninggalkan agama tauhid, kembali pada agama mereka. Tapi jika itu berlaku, sia-sia perjuangan kita selama ini. Lan tuflihu idzan abada. Itu bagi saya luar biasa. Pengajaran seperti itulah sebetulnya yang hendak disampaikan Allah pada kita. Jadi bukan hanya sekadar kisah sejarahnya. Kalau kita hanya membaca kisah sejarahnya, ya mungkin apa yang kita dapat? Dipanggil hanya dapat maklumat dan tidak mendapatkan panduan, hanya dapat maklumat. Baca sejarah Al-Quran semata-mata sejarah, kita hanya dapat informasi, tak lebih dari itu. Oh, asal buah tidur lama rupanya, begitu dia lapor cari makan, itu aja lah. Kita hanya dapat maklumat. Walhal dalam Al-Quran ini semuanya, hatta sejarah pun, ia adalah pengajaran, ia adalah panduan hidup, ia adalah petunjuk.
Sebab itu hendaklah kita gali pengajarannya, kita gali petunjuknya untuk kita jadikan pedoman. Sebab kalau tidak, ya kita hanya sekadar dapat informasi, dapat maklumat, tak lebih daripada itu. Oh, dahulu Bilqis hantar hadiah pada Nabi Sulaiman. Sulaiman tolak, walau hadiahnya mahal. Sebab apa yang ya sebenarnya kisahnya begitu. Tapi ada pengajaran luar biasa dalam kisah surah An-Naml itulah. Bilqis ingin menguji kekuatan Nabi Sulaiman. Ni Sulaiman ni siapa ni agak ini? Pandai-pandai hantar surat mengukur kita pula. Hebat sangat ke dia? Kuat sangat ke dia? Bilqis ingin mengujinya. Macam mana nak mengetahui, nak siasat dulu, nak siasat dahulu sekuat mana, diantarnya lah hadiah. Bilqis kata kalau Sulaiman bersedia menerima hadiahnya yang mahal dan mengurungkan niatnya, membatalkan niatnya untuk menyerang, maknanya Sulaiman lemah, karena masih boleh dibeli. Bahasa sekarang masih boleh dijuluk. Sekuat manapun orang penguasa, selagi masih boleh disuap, lemah. Itu Quran bagi tahu, itu Bilqis telah memberitahu kita. Tapi kalau sudah tidak boleh disuap dengan apa sekalipun, hati-hati. Sebab itu ketika hadiah Bilqis ditolak oleh Nabi Sulaiman, Bilqis tak berani apa-apa. Ah, ini bukan sembarang, ini mana bukan ukur kita, bukan karena menjajah, ukur kita bukan karena kepentingan dunia, ukur kita bukan kuasa. Ini betul-betul. Akhirnya datang menyerah. Itu pengajaran luar biasa. Sehebat manapun orang, segagah manapun seorang, sebesar manapun seorang, selagi masih boleh disuap, lemah, percayalah, boleh dikalahkan. Itu maksud saya, pengajaran itulah di sebalik kisah Quran tu. Sebab kalau tidak, ya kita hanya dapat maklumat, dapat informasi. Oh, Bilqis begini. Bahkan yang maklumat yang Quran tersebut dicari-cari. Karena tak puas kalau sekadar Bilqis memeluk agama Islam, tak. Belum puas kalau kita itu berhenti situ, kena dicari. Jadi kahwin ke tidak? Wah, itu lagi. Wah, hanya itu yang di dalam. Jadi kahwin ke tidak Bilqis dengan Sulaiman. Sebab Quran tak cerita. Habis itu je. Hadis tak ada. Ramai kita yang tak puas hati kalau ceritanya setakat itu. Lalu dicari-cari. Jadi kahwin ke tidak? Kalau kahwin, mas kahwinnya berapa agaknya? Saya ini perkahwinan diraja ni. Buang umur belajar hingga setakat itu. Jangan mencari-cari apa yang Quran tak sebut, karena memang bukan itu yang diutamakan. Pengajaran dia. Pengajaran dia. Cari-cari dan sebagainya. Jangan. Baik, itu ayat 20 dan itu pengajaran yang sangat luar biasa untuk kita pegangi. Mari kita teruskan ayat ke-21. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَكَذَلِكَ dan demikianlah, seperti itulah, أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ kami telah dedahkan, kami telah jelaskan, kami telah zahirkan kepada mereka, liya'lamu, supaya mereka orang ramai mengetahui, anna wa'dallahi, bahwasanya janji Allah itu hakun, adalah benar adanya. Artinya Allah kata demikianlah kami dedahkan, kami bongkar kisah sebenar Ashabul Kahfi. Kan selama ini tidak ada yang mengetahui pada masa Ashabul Kahfi hidup. Mereka ini belum tahu siapa Ashabul Kahfi, bagaimana ceritanya. Mereka hanya dengar ada pemuda tidur, itu saja. Sekarang nasibnya gimana tak tahu.
Setelah Allah bangkitkan, barulah orang yang pada masa itu, yakni orang yang hidup pada zaman Ashabul Kahfi dibangkitkan, barulah tahu Ashabul Kahfi itu macam mana ceritanya. Karena pelakunya sekarang ada depan mereka, yaitu Ashabul Kahfi. Agar mereka manusia, kaum mereka mengetahui bahwasanya janji Allah itu adalah benar adanya. Wa anna sa'ata la raiba fiha, dan sesungguhnya supaya mereka mengetahui bahwasanya sesungguhnya hari kiamat itu atau saat masa kebinasaan alam semesta itu adalah tiada keraguan sikit pun padanya. Alam semesta yang indah ini pasti suatu saat akan binasa atau dibinasakan. Tidak ada keraguan sikit pun. Hanya masalahnya bila lama lagi ke, dah dekat ke, itu soalnya. Tapi pasti. Idh yatanaza'una bainahum amrahum, ketika mereka, yakni orang-orang yang hidup pada zaman Ashabul Kahfi dibangkitkan dari tidurnya, berselisih, yatanaza'un, berdebat, berbeza pendapat antara mereka, amrahum, akan urusan mereka. Sama sendiri mereka bisa pendapat. Faqalu, lalu mereka berkata selepas Ashabul Kahfi hidup, bangkit dan tak lama kemudian meninggal, beberapa waktu kemudian, bertahun kemudian, orang-orang yang hidup pada masa itu berkata macam-macam cadangan. Ada kumpulan yang mencadangkan, faqalu ibnu alaihim bunyana, binalah bangunan di atas kubur mereka ini. Elok kita buat bangunan, bahasa sekarang tugu peringatan. Ya, sebagai kan tapaknya kan untuk mengenal tugu peringatan. Di sinilah dahulu ada manusia-manusia pilihan Tuhan. Sebagai tugu peringatan. Kan biasa kan orang dahulu sekarang sama aja lah kan. Di sinilah dahulu hang tuah mandi. Sebab itu ada periginya. Perigi hang tuah. Ada. Rabbuhum a'lamu bihim, Tuhan mereka lah lebih mengetahui tentang mereka. Qala alladhina ghalabu, berkatalah orang-orang yang, maknanya orang yang punya pengaruh, orang yang punya kuasa, ghalabu ala amrihim, yang menguasai atas mereka. Dia kata apa? Lanattakhidanna alaihim masjidah, sungguh pasti kami akan membina, membuat masjid di atas mereka. Jadi kami, ini kata yang berkuasa, kami tak setuju kalau hanya dibina tugu peringatan. Tak. Bahkan kami akan membina tempat peribadatan, masjid. Baik, secara umumnya ya mas sekalian, selepas Allah mendedahkan, itu ada kalimat aktharna ya, aktharna, al-uthur, ain tha ra, ain tha ra rutbatnya, al-uthur itu yakni al-itla ala amrin min ghairi talabihi. Utur itu maknanya mendedahkan, memberitahukan sesuatu yang tidak diminta pun. Mendedahkan sesuatu, menunjukkan sesuatu yang tidak ada permintaan sama sekali. Lainlah kalau kita tanya, "Cik, boleh tak tolonglah jelaskan pada kami ini," lalu jelaskan. Itu bukan uthur. Uthur itu mendedahkan sesuatu, menjelaskan sesuatu, menerangkan sesuatu tanpa adanya permintaan. Baik, dibangkitkannya Ashabul Kahfi, ini siapa yang meminta ya? Dibangunkannya Ashabul Kahfi dari tidur. Ada yang minta?
raja yang zalim yang mengejar-ngejarnya sudah innalillah. Tentera-tentera kerajaan yang dahulu mengejarnya yang gagal pun juga sudah sadaqallahul azim. Jadi macam mana minta? Orang-orang yang hidup pada zaman itu pun tak tahu yang dalam gua di kampung mereka dan mereka ada sejumlah pemuda yang sedang tidur ratusan tahun. Ashabul Kahfi yang sedang tidur pun tidak minta untuk dibangunkan. Mereka pun tidak minta untuk diketahui sejarah perjalanan hidupnya. Tak ada siapa yang ada permintaan. Ashabul Kahfi taklah masih tidur, ya Allah tolong bagikan ya Allah supaya mereka kenal siapa kita. Tak ada. Allah sendirilah yang menjelaskan, mendedahkan sesuatu yang tak ada permintaan. Itu dalam bahasa Arab dipanggil al-utur. Atara itulah ain ta ra. Jadi susah sikit untuk terjemahkannya. Maksudnya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada manusia akan kisah sebenar Ashabul Kahfi, siapa mereka dan sebagainya tanpa ada permintaan dari sesiapa, yakni dengan dibangkitkannya mereka daripada tidur panjang. Dan bagaimana cara Allah memberitahu kepada mereka? Itulah, pergi ke pasar cari makanan, bawa siling yang dah tak laku dengan pakaian yang lain, bahasanya pun mungkin sudah agak berbeza, kan? Agak-agak mukanya ada perbedaan atau tidak? Kalau orang sudah berlalu 303 abad, agak-agak muka kita sebagai cucu dengan muka atuk kita 300 tahun dulu agaknya ada mirip-mirip atau sudah lari kan? Pasti sudah lari. Dah 300 tahun lebih. Itulah cara Allah memberikan, akhirnya kisah mereka diketahui oleh orang ramai tanpa mereka meminta. Itu maksud aktharna. Wa amruhu bistighfari wa kifa. Sedangkan hal ihwal sejarah Ashabul Kahfi ini sangat-sangat rahsia, tidak ada siapa pun yang mengetahui sebelumnya. Faradallahu amran fihi salahun nas. Allah ingin kisah Ashabul Kahfi, perjalanan hidupnya ini dijelaskan oleh Allah agar ia memberi manfaat kepada manusia. Apa manfaatnya? Ini dia. Anna liya'lamu anna wa'dallahi haq. Supaya mereka manusia mengetahui, yakin bahawa janji Allah itu benar dan kiamat itu pasti berlaku. Apa maksudnya? Ini jamaah sekalian. Pada zaman ketika Ashabul Kahfi dibangkitkan dari tidurnya, tidur panjang, masyarakat pada masa itu macam-macam pendapatnya tentang kehidupan dan kematian. Ada golongan pertama meyakini bahwa bila orang mati akan jadi tanah dan selesai, habis ceritanya, tamat riwayatnya. Tak ada kehidupan selepas kematian. Mati-matilah, asalnya tanah jadi tanah, sudah selesai. Itu golongan pertama. Golongan yang kedua, kumpulan kedua berpendapat bila orang sudah mati nanti akan dibangkitkan semula, tetapi yang dibangkitkan hanya jiwa dan nyawanya saja, badannya reput menjadi tanah. Jadi nanti bangkit di akhirat hanya jiwanya saja, tentulah disertai roh. Tanahnya tidak mungkin sebab tanah sudah terurai menjadi badannya sudah terurai jadi tanah. Itu kumpulan kedua. Kumpulan ketiga meyakini nanti manusia bila dah meninggal, mati, tiba masanya oleh Allah akan dihidupkan semula dengan jasad dan rohnya sekali. Jasadnya dibangkitkan, jiwanya dan juga roh. Maknanya hidup semula seperti mana di dunia. Kalau masih hidup, yakni 3 in 1, nanti di akhirat pun 3 in 1. Bukan cappuccino ya.
Maknanya ada unsur yang paling luaran. Kan saya tiap-tiap hari, kita ini zaman sekarang ada 3 lapisan. Kita ini ada 3 lapisan. Lapisan yang paling luar, yang paling kasar namanya jasad, tubuh badan, yang dicipta oleh Allah daripada bahan namanya tanah. Itu aja lah. Kemudian lapisan yang dalam sikit lebih halus namanya jiwa. Bahasa Arabnya nafsun. Itu lebih halus tuh. Lapisan yang lebih halus daripada jasad. Dicipta daripada apa nafsun? Allah tak beritahu. Allah hanya beritahu kita tentang sifat-sifatnya. Dia boleh kotor, boleh bersih, boleh ada penyakit, boleh dengki, boleh marah. Itu nafsun. Adapun lapisan yang paling halus, yang lebih dalam lagi, namanya roh. Sebab itu maklumat tentang roh kita tidak punya, kerana Allah tak beritahu. Nabi pun tak diberitahu. Ketika ada sahabat tanya pada Nabi tentang roh, Allah suruh jawab, kulir ruhu min amri rabbi. Tidak ada lagi lapis ni. Kita sekarang ni ada 3 in 1 tu lah. Ilmu yang dikuasai oleh kita hari ini hanya ilmu yang paling luaran itu, yang banyak sekali. Tentang jasad, tentang jasmani, tubuh badan kita yang kasar. Itu banyak ilmu itu dipelajari hingga sekarang itulah, yang makin canggih, makin canggih. Mulai pada pakar rambut hingga pakar kuku. Itu jadi hanya pakar luaran. Ada yang lebih dalam sikit tentang jiwa, sudah mulai difahami. Dan macam-macam cabang. Tentang roh, Allah rahsiakan. Nah, nanti di akhirat, selepas kita mati di alam barzah, dibangkitkan 3 ini sekali. Jadi ada 3 golongan. Golongan pertama meyakini orang mati ajari tanah, habis cerita. Orang kedua, orang berpendapat mati hidup semula, tapi yang dihidupkan hanya jiwa dan ruhnya. Jasadnya tidak ada lagi karena jasad sudah hancur. Yang ketiga berpendapat bila mati hidup semula, 3 dihidupkan. Nah, dengan dihidupkannya, dibangkitkannya Ashabul Kahfi selepas tidur 3 abad lebih, barulah mereka yakin. Kalau itu peristiwa dibangkitkannya Ashabul Kahfi selepas 300 tahun lebih bangkit ini agaknya menguatkan pendapat 1, 2, 3. Yang mana? Yang ketiga baginya. Tengok tu. Orang boleh hidup semula, jasadnya tidak repot, tidak rusak. Itu maksud ayat ini. Supaya mereka tahu, yakin bahawa janji Allah itu benar, dan supaya mereka yakin bahawa kiamat itu tidak ada kerugian sedikitpun. Kebangkitan selepas kematian itu adalah benar adanya, dan yang baikkan yakni kita menjadi manusia sempurna di akhirat, bahkan jauh lebih sempurna daripada di dunia. Badan kita di akhirat jauh lebih sempurna daripada di dunia. Karena yalah, kalau di dunia jam sekarang badan kita ini taklah sempurna sangat. Buktinya tak makan 2 hari pun dah bingung, kena gerimis sikit pun demam. Itu di badan kita. Jatuh pun, terpelecok sikit pun 6 bulan di hospital. Di akhirat badan manusia tidak ada yang sakit, semuanya sihat walafiat. Tak ada di akhirat orang demam, orang selsema, orang pakai masak, tak ada. Sehat walafiat. Tak ada orang pakai spek di akhirat. Penglihatannya tajam. Quran yang cerita apa? Khasyafna yaumadi dan kami angkat ghitok. Pada hari itu fabasarukal yaumal hadid, pandangan matamu pada masa itu sangat-sangat tajam. Sangat tajam. Jadi tak adalah orang di akhirat tu ada orang kena katarak ke, glukoma ke, tak ada. Blur ke,
sehat. Di akhirat, di neraka sehat. Justru karena sehat itulah ahli neraka terasa amat tersiksa. Karena badan ahli neraka ini sehat walafiat, dia masuk dalam api bertambah siksanya. Apa maksudnya? Kalau badan kita tak sehat, katakanlah kalau orang umpamanya separuh badannya ni dah lumpuh karena stroke, dicubit pun tak sakit, agak-agak masuk awan yang panas ada sakit atau tidak? Tak sakit. Kenapa tak sakit? Pasal tidak sehat. Jadi kalau kita, tangan kita tersentuh awan yang masih menyala dan panas, bersyukurlah. Yama potong-potong bawang kemudian tergilir oleh pisau dan sakit, bersyukurlah. Bersyukur bukan karena tangan terhiris di pisau, bersyukur karena Allah beritahu kita yang kita masih sehat. Gitu cara dia. Sebab kalau dah tak sehat ya mas, jangankan jari terkerat pisau, kepala lutut tercabut pun tak sedok. Tahu-tahu sedok seminggu lepas. Mana lutut aku ya? Iya. Duduk, terbangun, kemudian terhantuk kepala dia sakit. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Allah beritahu kita, awak masih sehat. Ya Allah, apa tandanya? Tuh, awak masih sakit. Sebab kalau terhentuk pun tak sakit, terketuk pun tak sakit, jatuh pun tak sakit, tersebut pintu pun tak sakit, makna tandanya kita dah tak sehat. Sebab itu kalau terasa sakit, bersyukurlah. Tapi kadang, macam mana tak tahu lah, macam mana awak syukur, tak ada lah, sakit lah. Jadi cara merasakannya, memahaminya, masih menggunakan kacamata agama. Baik, ini maksud ayat ini. Jadi terbukti bahawa keyakinan pendapat yang benar, mereka bangkit nanti dengan tiga-tiga sekali itu menjadi satu. Jadi itu barulah ya pendapat pertama tertolak, pendapat kedua tertolak. Selepas itu, sebab Abul Kahfi ceritanya telah diketahui oleh masyarakat awam, tak tahu berapa lama karena tidak ada penjelasan yang jelas, Ashabul Kahfi dimatikan oleh Allah SWT. Bukan ditidurkan, dimatikan. Jarak masanya Quran tidak ada, keterangan hadis pun tidak ada, walaupun mungkin pekerja cobalah yang pasti bukan hari itulah, beberapa hari kemudian meninggal, mati semuanya. Dan tiba saya katakan, hidup di dunia kerjanya hanya tidur, bangun, mati, di akhirnya masuk surga. Coba, itu orang yang paling bertuah. Paling bertuah. Kemudian masyarakat di kampung itu berselisih, berbeza pendapat. Apa kita nak buat dengan tempat Ashabul Kahfi ini? Sebab ini luar biasa ini. Ini orang-orang hebat nih. Apa yang kita nak buat? Apa yang kita buat? Ada di antara mereka yang berpendapat itulah, yakni kita bina bangunan lah. Saya kata sebagai tugu peringatan, menghargai, ya sebagai tanda nanti bila generasi-generasi selepasnya tahulah inilah di sinilah dahulu tertidur orang-orang hebat, orang ni. Tugu peringatan aja lah. Bunyan itu mana bangunan? Bangunan apa? Ya kalau bahasa kita tugu peringatan lah. Di sinilah tapaknya, di sinilah tempatnya. Tapi orang yang berkuasa pada masa itu atau orang yang punya pengaruh besar pada masa itu, dia kata, oh saya tidak setuju. Kami tidak setuju kalau hanya kita membina tugu peringatan. Kami akan binakan tempat peribadatan, masjid. Masjid ini mana tempat beribadah. Jadi mereka membina tempat beribadah di atas kubur. Kan di situ kubur, di atas kubur. Sudah bukan gua lagi. Di atas kubur mereka.
ini apa namanya yang berkuasa. Inilah kemudian ini bukan orang Islam ya, ini mana bukan pada zaman Nabi Muhammad SAW ya. Ini pada zaman dahulu ahli kitab. Ada yang mengatakan itu bangsa apa agama Yahudi, ada yang mengatakan itu orang Nasrani. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih bersabda, hadisnya riwayat Imam Ahmad, Imam Abu Daud, Imam An-Nasa'i, Imam Tirmizi, Imam Ibnu Majah, daripada sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Baginda Nabi bersabda, dan dalam riwayat Muslim ditambah, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajid fa inni anhaakum an dzalik. Ketahuilah, sesungguhnya orang-orang sebelum kamu, mana generasi umat dahululah, Yahudi, Nasrani, mereka ni suka membina di atas kubur Nabi mereka, di atas kubur orang-orang soleh mereka, masjid, tempat beribadah. Jadi tanah kubur orang-orang soleh, mereka jadikan sebagai tempat beribadah. Fa inni, sedangkan aku, kata Nabi, anhaakum an dzalik, aku larang kamu untuk melakukan seperti itu. Nabi melarang orang Islam menjadikan tanah kubur sebagai tempat ibadah, apalagi buat masjid di situ, buat surau kecil je. Jadi kalau Ramadan iktikaf bukan di masjid, iktikaf di atas kubur, dilarang oleh agama Islam, walaupun kubur Nabi sekalipun, kubur orang soleh sekalipun. La'anallahul yahud, itu dalam Bukhari Muslim. Dalam Bukhari Muslim dari Abu Hurairah, baginda bersabda, la'anallahu al-yahud wan nasara. Allah melaknat orang Yahudi dan orang Nasrani, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid. Mereka telah membina tempat-tempat beribadah mereka di atas tanah pekuburan para nabi mereka. Jadi menjadikan tanah kubur sebagai tempat ibadah itu dilarang dalam agama Islam. Orang-orang dahulu Yahudi menjadikan tempat kubur ini sebagai tempat suci lah. Jadi ibadah pun di atas kuburan. Itu bezanya. Jadi ayat ini, ayat menyatakan bahawa di atas pekuburan Ashab Kahfi dibina masjid. Ayat ini bukan sebagai dalil diharuskannya bina masjid atas kubur. Allah memberitahu kita, memaklumatkan pada kita, orang-orang Yahudi pada zaman itu, yang orang Nasrani, menjadikan tanah kubur sebagai tempat. Ini tidak bermakna Islam membenarkannya. Itulah. Ini hanya maklumat. Bahkan Nabi melarangnya, bahkan menggunakan bahasa yang sangat keras, la'ana, melaknat. Sebab itulah ibadah itu yakni di tempat namanya masjid, bukan di tanah kubur. Di dalam agama kita, jemaah sekalian, ziarah kubur itu disuruh, dianjurkan. Secara umum mengikut sunnah Nabi, tujuan ziarah kubur itu ada dua saja tujuannya. Zuru ala Nabi bersabda, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dahulu, kata Nabi, aku pernah melarang kamu pergi ziarah kubur. Itu ketika masih di Makkah. Masa di Makkah, Nabi larang umat Islam pergi ziarah kubur. Maklum, karena waktu itu period Makki, ramai sahabat-sahabat yang ya Islamnya barulah. Sebelumnya kan masih jahiliyah. Jadi fahaman-fahaman jahiliyah mereka masih belum dapat meninggalkan. Sebab itu Nabi kata, aku tak boleh, aku larang, jangan ziarah kubur.
Karena nanti mungkin kalau ziarah kubur macam orang jahiliyah. Setelah pindah ke Madinah, iman sahabat-sahabat ini sudah makin kuat dan Nabi yakin akidah tauhidnya sudah kuat. Nabi kata apa? Ala fazuruha. Sekarang pergilah kamu ziarah kubur. Dahulu aku larang. Karena kamu ziarah kubur macam-macam niat kamu. Ziarah kubur minta sembuh, minta rezeki lah, minta jodoh lah, minta nombor ekor lah, minta macam-macam. Sekarang pergi ziarah. Fa innaha tudzakkirul maut. Karena sesungguhnya ziarah kubur itu boleh mengingatkan kita akan kematian. Tujuan ziarah kubur ada dua. Pertama, ad-du'a'u lahum. Mendoakan, berdoa pada Allah buat mereka. Itu pertama. Sebab itu sampai ada kita Al-Quran, kita kata Assalamualaikum ya ahlad diyar. Kan kita beri salam tu. Ahlad diyar minal muslimin wal muslimat. Nas'alullaha lana wa lakumul afiyah. Kami pohonkan pengampunan bagi kami dan bagi kamu semua wahai ahli kubur. Wa inna insya'allahi bikum lahikun. Dan insya-Allah bila tiba masanya kami pun akan menyusul hang. Mungkin esok, mungkin minggu depan. Itu ucapan di ziarah kubur kan begitu ya. Tapi jangan karena telah tahu artinya malah tak baca yang hujung tu. Sebab yang hujung tu maksudnya ya, dan insya-Allah jika Allah dah takdirkan aku pun nak susul kamu. Jangan malah tak baca. Yang ini tak nak. Kalau tak nak apa kita mau hidup seorang di dunia. Itu pertama, pohonkan ampun. Allahumma firlahu warhamhu. Sebanyak-banyak silakan. Silakan. Dan itu disuruh dan dapat pahala. Yang kedua, tujuan ziarah kubur yang sunnah yakni mengingatkan kita akan kematian. Agar kita ingat yang kita pun akan mati seperti dia. Gitulah. Yang kita pun akan meninggal seperti dia. Tempoh hari saya katakan, idza hamalta janazata, apabila anda sekarang hari ini sedang memikul keranda jenazah pergi ke kubur, fa'lam, ketahuilah, fa innaka ba'da dzalika mahmul. Ketahuilah esok atau lusa atau minggu depan anda pula yang dipikul. Hari ini kita memikul jenazah hantar kubur. Semasa kita memikul membawa jenazah itu, yakinkan diri kamu bahawa esok atau lusa atau minggu depan anda pula yang kena pikul. Betul kan? Jika hari ini kita menggali tanah kuburan, menguburkan kawan kita, yakinkan diri anda yang esok lusa atau minggu depan anda pula yang dikubur. Itu maksud mengingatkan kita akan kematian. Jadi itu tujuan kedua. Sebab itu ya terpulang, masanya terpulang. Agak-agak masa yang paling mudah membuat kita ingat mati, masa yang paling mudah membuat kita ingat mati ziarah kubur tu masa bila-bilanya. Masa bila kita ziarah kubur yang memungkinkan kita mudah ingat mati. Ini kadang orang ziarah kubur tunggu ramai-ramai, tunggu pagi raya. Ya mana ingat mati kalau ziarah kubur pagi raya semua pakai baju baru. Wah, lawak baju baru pakai baju, siap dengan nasi lemaknya, siap selfie-nya. Siapa ke benda lah. Ingat Rasulullah SAW sering kali ziarah kubur ni malam hari, bahkan bila sudah larut malam. Dari keluar dari rumahnya, rumah Aisyah ada itu jadi masjid itu, Raudhah itu sebelah Raudhah itu, pergi ke Baqi. Seorang diri, Baqi. Yang masjid itu mana ada elektrik, gelap gulita. Anda bayangkan ziarah kubur malam gelap gulita, kuburnya buka, bukan macam taman bunga,
seorang diri, kemudian kita kata Assalamualaikum ya ahlul kubur. Tiba-tiba Waalaikumsalam. Ya, memang tujuannya agar kita ingat yang kita pun akan masuk situ. Sebab kalau orang ingat mati zaman sekarang, insya Allah adalah kawalan dia dalam hidup tu. Nak buat ini tak berani, nak buat itu tak berani, nak tinggal perintah tak berani, nak langgar. Sebab sentiasa ingat mati. Orang akan jadi baik. Ingat mati itu akan membolehkan orang jadi baik. Kalau ada kuasa, tidak akan menyalahgunakan kuasanya. Kalau ada peluang buat maksiat, tidak akan memanfaatkan peluang itu. Kalau dia tidak akan ambil sesuatu yang bukan haknya. Ingat mati. Tapi kalau tak ingat mati, apa akhirnya? Jangankan orang lain, Pak mertua pun ditipunya. Itu tujuan dia ada dua tu. Jadi pandai-pandailah cari masa. Sebab itulah, karena sekarang jadi susah ya, macam mana kita nak ingat mati? Ziarah kubur, kalau kubur pun sudah dibina sedemikian rupa indah dan cantik, penuh macam taman bunga. Oh, banyak lagi tempat-tempat untuk selfie yang indah. Ya, ziarah kubur macam pergi taman. Coba kalau kubur itu betul-betul seperti yang Nabi suruh, sudah tak ada apa-apa, kosong. Digerun tu ya. Sebab itulah orang mukmin boleh ziarah kuburan non muslim, boleh. Tapi kalau orang muslim pergi ziarah kubur non muslim, tujuannya hanya satu, mengingatkan kita akan kematian. Jangan Assalamualaikum cong. Assalamualaikum, tak boleh. Mendoakan tak boleh. Kita boleh masuk dan Masya Allah, itu kubur yang 7 jutawan itu sekarang. Allah mati, Allah akan ya, sudah dan balik. Lalu tanya apanya? Dari mana Pak Haji? Itu dia ziarah kubur situ. Boleh, tidak salah. Syaratnya itu tadi, tujuannya hanya satu, untuk mengingatkan kita akan. Kalau kubur orang Islam, 2 itu saja, tak lebih daripada itu. Jadi kubur bukan untuk beribadah, bukan untuk solat di sana, sembahyang hajat di sana, iktikaf di sana. Apa hanya lah itu. Iktikafnya di masjid. Jadi jamaah sekalian, tolong ya, fahami hadis ini. Agak-agak menurut jamaah sekalian lah, apa yang tak disampaikan oleh Nabi dalam hadis ini. Nabi pernah bersabda begini. Hadis ini yakni riwayat Muslim, jadi sahih, daripada Abi Hurairah. Hadis sahih riwayat Muslim daripada Abi Hurairah. Artinya pendek saja, tolong nanti jamaah ambil kesimpulannya apa maknanya. La taj'alu buyutakum maqabir. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti tanah kubur. Jangan jadikan rumah kamu macam tanah perkuburan. Inna syaitana yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Sesungguhnya syaitan itu akan lari lintang pokang daripada rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah. Faham ya maknanya? Mudah ya. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti tanah perkuburan. Sesungguhnya syaitan itu akan lari menjauhkan diri daripada rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah. Apa agaknya pengajaran yang jamaah boleh ambil dari hadis sahih ini? Hadisnya sudah baca, terjemahnya sudah tahu. Maksudnya pertama, maknanya dalam hadis ini ada perintah dan ada larangan, betul?
Okey, apa perintahnya? Pertama, baca Quran dalam rumah, atau jadikan rumah kita untuk baca Quran. Nabi sebut satu di antara surah yang afdal dibaca di rumah, surah Al-Baqarah. Tapi hadis yang jelas itu pun masih kita ada orang menawar pula, minta diskaun. Dia Quran tu mesti hatam ke? Tak boleh ke 10 ayat? Itulah. Bila Nabi suruh aja masih minta diskaun pula. Ya sudahlah, bacalah semampunya. Apakah hanya mesti surah Al-Baqarah? Tidak. Karena dalam hadis yang lain Nabi bersabda, "Nawwiru manazilakum." Sinarilah rumah-rumah kamu bi qiraatil Quran, bi sholati wa qiraatil Quran, dengan memperbanyak solat sunat di dalamnya dan baca. Maknanya kalau kita rajin solat sunat di rumah kita dan rajin baca Al-Quran, rumah kita ini memancur-mancur, bercahaya. Setan tak nak dekat. Kita tak perlulah pagar rumah panggil bomo sana, buh kanan, buh kiri. Dah lah habiskan boreh, syirik pula. Setiap kita ni boleh memagar rumah kita dari gangguan setan. Sembahyang sunat, ini sembahyang sunat ya. Sebab kalau lelaki, Nabi bersabda, afdalus salatil mar'i fi baitihi ila maktubah. Solat yang paling utama bagi seseorang, yang kaum lelaki, itu di rumahnya, kecuali solat fardu. Kalau solat fardu, afdal di masjid, nama jamaah. Kalau sembahyang sunat, afdalnya di. Tapi kita kaum lelaki pun kadang tak patuh hadis ini pula. Lepas Isya ada solat apa namanya? Badiah kan? Ada badiah Isya kan? Ada qabla apa namanya zuhur kan? Ada qabla subuh kan? Fajar. Biasanya lelaki sembahyang tahiyat rumah di masjid. Walhal solat sunat elok di rumah. Solat fajar di rumah, pergi masjid ya, kalau sempat solat tahiyatul masjid, kalau tidak ya terus saja makmum solat subuh. Begitu juga lepas Isya, assalamualaikum, zikir, wirid, balik. Solat sunatnya badiahnya di, tapi jarang paji-paji yang melakukannya. Sebab dia fikir, takkan tak solat sunat. Nabi kata yang afdal di rumah mah. Saya tak kata di masjid tidak sah. Sah. Tapi bila Nabi kata yang afdal di rumah, pasal apa pilih yang masjid? Tidak semua amalan afdal dilakukan di masjid. Ada amalan yang afdalnya dilakukan di, apa contohnya? Solat tapi kalau lepas apa solat Isya, lepas tu wirid, zikir, kemudian balik, mungkin orang kata orang tu tak solat ke? Malasnya. Mungkin begitu karena belum belajar. Sebab kalau belajar semua nanti ya, itu yang faham agama malah yang balik itu. Yang faham hadis sudah. Baik, itu yang pertama. Perintahnya dalam hadis tadi ada perintah, ada satu larangan. Perintahnya yakni bacalah Al-Quran di rumah. Larangannya apa? Dalam hadis tadi. Ya, apa yang dilarang oleh Nabi? Menjadikan rumah macam kubur. Menjadikan rumah macam tidur, macam kubur. Sekarang, bagaimana cara kita menjadikan rumah kita tidak sama dengan kubur berdasarkan hadis tadi? Kan Nabi tak boleh rumah kita macam kubur, kan? Nabi melarang kita menjadikan rumah itu macam kubur. Lalu Nabi kata, bacalah Quran Al-Baqarah dalam. Kalau itu apa pembeza antara rumah dengan kubur berdasarkan hadis ini? Mempelajari hadis bukan membaca artinya. Apa kali pembeza menurut Nabi? Yang membezakan antara rumah dan kubur berdasarkan hadis ini apa? Baca Quran. Sekarang pertanyaan saya, kalau di rumah baca Quran, kubur pun juga sebagai majlis batam Quran,
Ada tak bezanya rumah dan kubur? Tak ada bezanya. Di rumah tak ada Quran, di kubur tak ada Quran. Ada bezanya? Di kubur tak ada baca Quran, di rumah tak ada. Sama atau serupa? Kubur dan rumah sama kan? Sekarang di kubur baca Quran, hatam Quran, di rumah pun ada hatam Quran. Sama ke serupa? Sama. Sedangkan Nabi menyuruh kita supaya rumah dan kubur dan pembezanya yakni dengan baca Quran bila baca Quran di rumah, mana di kubur? Ya tidak. Cukup jelas punya hadisnya. Tapi orang suka sampai berkhatam-khatam, dari mana dalilnya? Hadis juga jelas riwayat Muslim di jamaah sekalian. Apalagi sampai ibadah, buat mihrab tertentu, zikir di sana, iktikaf di sana, cari Lailatul Qadar di sana. Itu bukan cari Lailatul Qadar tuh. Cari apa namanya tak tahu lah. Tidak boleh. Pergi kubur, itulah pertama pergi sana, pohonkan keampunan bagi mereka. Pertama, pohon keampunan secara umum bagi siapa yang ada dalam kubur itu. Tak kira, sebab yang dalam kubur itu semua orang Muslim. Pohonkan, ya Allah ampunilah dosa mereka, ya Allah terimalah amal mereka, ya Allah jadikanlah kubur mereka taman surga, ya Allah. Apa saja yang berkaitan dengan manfaat mereka. Terima amal mereka, lindungi mereka dari azab kubur, azab neraka, masuk silakan. Lepas itu menunglah sekejap. Iya ya, dia itu dahulu dia bukan main kaya raya hebat, dia mati. Dia mati. Yang dia itu dahulu dah mati. Dan bila mati ini bukan selesai masalah. Cerita mereka bukan habis. Orang mati itu baru mula kehidupan yang sebenar. Karena disitulah pertanggungjawaban bermula. Kehidupan sebenar bila orang itu mati. Kenapa begitu? Okey, kita hidup sekarang ini berakhir dengan apa? Mati, betul. Kehidupan bila kita dah mati berakhir dengan apa? Dengan hidup lah. Jadi jamaah ingin hidup yang berakhir dengan kematian atau yang hidup yang tak akan mati? Pilih. Jamaah pilih hidup yang berakhir dengan kematian yang menyakitkan, atau jamaah pilih hidup yang tidak akan berakhir dengan kematian? Mesti hidup yang tidak berakhir dengan. Kalau kita ingin hidup yang tak berakhir dengan kematian, matilah. Lihat. Macam pening aku. Ya kena belajarlah. Orang mati itu mula hidup yang sebenar. Namanya hidup di alam barzah. Namanya alam transit. Itu transit. Belum alam dunia, bukan, akhirat pun belum. Tapi hidup. Dari mana kita tahu di alam barzah itu hidup? Allah sendiri yang berfirman, la tasabanna alladzina qutilu fi sabilillahi amwat. Kamu jangan fikir, kamu jangan menduga bahwasanya orang yang terbunuh di jalan Allah itu mati. Mereka hidup. Di alam barzah itu hidup, tapi hidupnya tidak seperti di sini. Namanya al-hayat al-barzakhiyah. Hidup di alam barzah. Hidup. Di sini hidup dunia. Akhirat belum, dunia dah lepas. Kemudian selangkah lagi bila tiba masanya akan dihidupkan di agak-agak lah. Kalau itu mulai pada mati hingga akhirat itu akan berujung dengan kematian atau tidak? Tidak. Disitulah hidup yang kekal. Di kubur itu hidup, nanti bangkit hidup, di akhirat tak ada mati lagi mah. Karena mati sudah dimatikan mah. Semua ahli neraka masuk neraka, semua ahli surga masuk surga, tak ada lagi yang belum dihisab. Lalu Allah datangkan kematian, diwujudkan macam seekor kibas, kapsun. Kibas itu bahasa Melayunya apa? Kapsun.
Kambing biri-biri. Kambing biri-biri lah, kambing sheep lah, kambing biri-biri. Bukan kambing janggut. Coba kalau kambing itu goat, kambing janggut ya, goat, kambing janggut. Dan Allah tanya, wahai ahli neraka, kamu kenal ini? Waktu itu berupa biri-biri. Ahli neraka kata, ya benar itu, hadzal maut, dzakal maut, itu kematian. Allah tanya ahli surga, wahai surga, kamu kenal ini makhluk ini? Kami kenal ya Allah, itu kematian. Kematian oleh Allah diwujudkan. Kematian ini bukan peristiwa. Ikut Al-Quran, kematian itu bukan peristiwa, bukan kejadian. Kematian adalah makhluk. Nah, ini mungkin salah faham di sini. Adanya ada dalam surah yang zaman sudah hafal tuh, surah Al-Mulku. Kematian itu makhluk, bukan peristiwa. Sebab itu karena makhluk, hanya karena tidak berwujud di sini, nanti di akhirat oleh Allah akan diwujudkan. Bentuknya, rupanya macam kibas. Selepas ahli neraka kena, ahli surga kena, lalu Allah sembelih kibas itu. Bila disembelih, mana kibas pun mati. Lalu Allah beritahu kepada ahli neraka, ya ahlan nar, khuludun fiha wala maut. Wahai neraka, kamu di neraka kekal abadi dan tak ada kematian. Karena mati aku telah matikan. Wahai ahli surga, kamu kekal di sana dan tak ada kematian. Karena mati telah mati. Sekarang kematian belum mati. Itu kejar siapa-siapa hidup. Kejar macam itu. Kan sekarang mati ini mengejar kita kan. Dari mana kita tahu yang mati itu benda yang hidup dan mengejar? Surah Al-Jumu'ah. Nah, bermakna kalau orang sudah mati, mana orang memulakan hidup yang sebenarnya. Hidup alam barzah, kemudian nanti hidup di akhirat, dan tidak akan berakhir dengan kematian. Jadi kehidupan yang tidak berakhir dengan kematian itu bermula dengan mati. Kalau sekarang hidup kita sekarang ini pasti akan berakhir dengan mati. Jadi siapa yang mau hidup tak akan berakhir dengan mati, matilah. Ada faham? Ya begitulah memahami agama tu. Memahami agama tu seperti itu. Jadi Masya Allah, apa Nabi kata, jadikanlah rumah kamu, jangan kamu jadikan rumah tu macam kubur. Ya Rasulullah, macam mana rumah yang macam kubur? Ya supaya rumah kamu berbeza dengan kubur, baca Quran dalam rumah kamu. Kalau kamu jadikan rumah sebagai tempat kamu baca Quran, baru berbeza dengan kubur. Ini bermakna di kubur bukan tempat untuk kita khatam Quran, bukan tempat untuk kita ibadah. Wirid zikirnya, apalagi macam-macam lah qiyamul lailnya, ya jangan di kubur. Kubur hanya dua itu saja. Boleh pergi sana jarah di, jangan di situ pun. Apalagi tempat mengadu pula. Jangan. Ini terlalu emosional. Agama ini bukan ikut emosi. Ialah memang kehilangan, tapi ya Allah, kami datang, kamu tahu. Aku tahu, kamu tahu. Betapa sepinya hidup setelah engkau tiada. Kepada siapa lagi aku bergantung. Siapa yang ajo macam tu? Ingat, akidah itu penting, kena dijaga. Orang Islam itu panduannya Quran dan hadis. Nabi Muhammad kehilangan anaknya. Semua anak laki meninggal semasa kanak-kanak. Anak perempuannya meninggal. Istrinya meninggal. Nabi sendiri pun meninggal. Tak ada yang kemudian pergi kubur mengadu. Tidak ada. Aisyah radhiyallahu anha, Nabi meninggal, tak adalah pergi kubur Nabi kemudian, ya Rasulullah, sunyi sepi rasanya kehidupan. Jangan mengadu pada orang dah meninggal. Doakan keselamatan mereka, pohonkan keampunan, itu saja. Banyak-banyak doa untuk mereka ya, bukan untuk kita ya. Jangan
walau bagaimana, tolonglah, boleh tak engkau doakan, walaupun engkau sudah tidak hidup bersamaku, tolonglah doakan aku. Pohon kepada Allah, karena tentu engkau lebih dekat pada Allah karena engkau sudah di alam barzah. Jangan minta pada orang mati. Mereka di alam kubur pun bagaimana nasibnya, mampu atau tidak mempertanggungjawabkan amalnya, senang atau sah, kita pula bebani permintaan yang mustahil akan dikabulkan. Jangan mencemarkan akidah yang akan menjadi penyelamat kita. Ini konsep Islam tentang kubur. Orang dahulu Yahudi, Nasrani dilaknat oleh Allah, kata Nabi, kerana mereka menjadikan tanah kubur Nabi mereka atau orang-orang soleh mereka sebagai tempat ibadah. Sebab itu Nabi larang kita umat Islam menjadikan kubur sebagai tempat ibadah. Dan contoh dalam hadis Muslim tadi, baca Quran kan ibadah kan. Jadi seeloknya baca Quran itu di rumah. Solat sunat sebenarnya di rumah, kecuali yang solat sunat di tahiyatul masjid lah. Ya, kalau tahiyatul masjid di masjid. Sebab kalau di rumah namanya tahiyatul dapur. Ya iyalah. Namanya tahiyatul masjid mesti buatnya di masjid. Kalau di rumah tahiyatul dapur. Selebihnya di rumah, kecuali mungkin sembahyang sunat jamaah yang sudah maksud dari Rasulullah, seperti tarawih lah umpamanya, dan apalagi lah yang lain. Tapi kalau kita nak sembahyang seorang-seorang, sunnah di rumah. Jadi ada ibadah yang afdal dilakukan secara berjamaah, ada ibadah yang afdal dilakukan seorang-seorang. Tidak semua berjamaah itu lebih baik, ada yang seorang-seorang. Begitulah. Ada yang afdal dilakukan di masjid, ada yang afdal dilakukan di rumah. Ada amalan yang afdal dilakukan pada waktu yang tepat. Saya nak kasih contoh jemaah sekalian. Apakah amalan yang paling afdal dilaku oleh kita, diamal oleh kita ketika kita sedang memakai kain ihram? Apakah amalan yang afdal dilakukan oleh kita semasa kita pakai kain ihram? Ya, semasa nak umrah atau nak haji lah. Bukan di sini. Sini tak boleh pakai ihram. Kalau sini pakai ihram pun macam mana nanti? Memang ada di Malaysia, ada yang memang ihram sepanjang tahun, ada bahkan tahalul tapi kain ihramnya orange. Banyak orange dan setelah halal kerana buta je kan. Wah, itu hebat tu. Apa amalan yang afdal dilakukan oleh kita bila kita sedang berikhram, zaman ikhram haji atau umrah? Talbiyah. Apa talbiyah? Mengucapkan labbaik itu. Itulah paling afdal. Jangan henti-henti. Masuk aja mikot udah labbaik. Hinggalah kita jumpa Kaabah. Tapi ni kadang-kadang, ya Allah ya Tuhanku lah, naik bas daripada Madinah ke Makkah, mulai Bir Ali dan niat ikhram semua labbaik Allahumma labbaik, dibimbinglah oleh mutawifnya, labbaik Allahumma labbaik la syarika lak. Setelah mungkin 10 kali talbiyah ke apa ke contoh kan, tiba-tiba mutawifnya Al-Fatihah, baca lagi yang bukan-bukan, terus pasal apa lah talbiyah ditukar-tukar? Ibadah paling afdal talbiyah bagi orang yang sedang, iya, Anda sedang di Arafah, ada sedang di malam raya katalah. Di Arafah kan malam raya ya. Kalau hari ini katalah wukuf kan esoknya raya. Apa ibadah yang paling afdal dilakukan pada malam raya? Takbir. Carilah hadis takbir, memuji Allah. Itu ada dalilnya dalam Al-Quran surah Al-Baqarah apa. Jadi paling utama takbir. Sebab itu kalau serajin manapun kita usrah, malam raya tak payah usrah lah. Jangan ini kena usrah ni malam raya ni. Takbir, jangan usrah.
Itu paling utama. Hari Jumaat ketika khatib menyiapkan khutbahnya, amalan yang paling utama dilakukan oleh jamaah mendengar khatib itu. Tidak ada amalan lain lebih afdal daripada mendengar khutbah. Suka ke tak suka ke, kena dengar. Jangan kerana tak suka lalu baca subhanallah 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 qul huwallahu ahad Allahus samad. Malah salah. Jadi ada tempatnya, ada masanya. Di tempat seperti ini, pada masa ini apa amalan yang utama? Itu sudah ditetapkan oleh Nabi. Kan? Jadi jangan sesuka hati kita memilih tempat dan masa. Masa dan tempat, masa kita melawat kubur dan semasa kita berada di kubur, ibadah yang paling afdal yakni mendoakan mereka. Sudah doakan. Dalam bahasa Melayu pun boleh, bahasa apapun kan Allah memahami bahasa hambanya kan. Ya, dengan bahasa Tamil pun faham Allah, faham bahasa Tamil, faham. Dan renung lama-lama untuk memberikan kita ingat mati, dan bila kita mengingat mati hingga menitiskan air mata, wah itu pahalanya sangat besar tu. Dan boleh insya-Allah kita lakukan kalau kita pergi ziarah kubur itu pukul 3 malam seorang-seorang. Itu memang boleh. Itu boleh. Tapi kalau hari raya, pagi raya ramai meriah, semua pakai handphone baru, baju baru, dengan budak-budak kecil pun di bawahnya, siap selfie-nya. Ya macam mana nak ingat mati dah. Jadi dah lari. Kan? Mak ziarah kubur itu sudah lari daripada sunnah Nabi. Ziarah Nabi. Jadi kena ziarah kuburnya bagus, tapi tolonglah ajaran Nabi itu dihidupkan. Jangan kita. Jadi kalau rasa-rasa hari itu ramai sangat ziarah kubur dan kita rasa kurang tepat bagi kita untuk mati, ya hari itu tak payah pergilah, tunggu nanti bila dah kosong, tak ada orang pergi. Dan yang pasti tak ada orang pergi ziarah kubur pukul 3 pagi. Masih itu pergilah. Lebih-lebih kubur kampung, lagi seram. Kalau kubur bandar kan, wah, dengan lampunya, dengan semerbak bunga-bunganya dan sebagainya. Sebab biar kita dapat maklumat ya, dan tujuan kubur itu. Ini. Jadi, ya Mas sekalian, saya ulangi sekali, ayat ini memberikan istilahnya keputusan hukum untuk menentukan mana pendapat yang benar tentang kehidupan selepas mati, pendapat-pendapat yang ada pada masa itu. Ada yang pendapat saya tadi tidak akan dibangkitkan, salah. Ada pendapat bangkit hanya nyawanya jasad, pun tidak betul. Yang betul, kebangkitan selepas mati itu yakni 3 sekali. Jadi 3 in 1 baliklah. Walaupun rupanya lain, keadaannya lain. Sebab di akhirnya jemaah sekalian, kita hidup tidak macam dunia. Badan kita sihat bukan sebab makanan yang berzat. Di akhirat orang sihat badannya bukannya cukup makan. Jadi di akhirat jangan cari makanan. Ada ke kedai nasi lemak? Mana ada? Jadi jasad kita, sunatullah untuk jasad kita tidak sama dengan sekarang. Tidak sama. Bahkan ya, bagaimana rupa bentuk tubuh badan kita di akhirat, Allah akan sesuaikan seperti amal kita di dunia. Bahasa mudah, amal perbuatan perangai kita di dunia itulah tempahan kita sedang menempah rupa macam mana di akhirat. Itu rupa di akhiratnya macam-macam. Nah, hadis Nabi ada, Quran ada yang wajahnya bersinar macam bulan purnama. Wow. Ada yang harum peluhnya macam kasturi. Ada yang jalan singit. Ada yang perutnya bukan besar, mulutnya tenggangan, lidah terjuluk. Ada pula Quran kata yakni terbalik berjalannya, kepala di bawah, kaki
Itu ada semuanya dalam Al-Quran dan hadis Nabi. Kenapa ada rupa roh? Sesuai dengan amal perangainya di dunia. Itulah. Sementara rupa bentuk kita sekarang di sini, ini 100% pilihan Allah. Saya seperti ini, jamaah seperti itu 100% pilihan Allah. Bukan pilihan kita, bukan pilihan orang tua kita. Tapi di akhirat, macam mana rupa kita bergantung perangai amal kita di sini. So itu hati-hati. Kalau di sini tidak baik, ya wa'iyadzubillah. Sebab itulah di akhirat dalam hadis Nabi, manusia yang paling bodoh sehuduh-huduhnya, rupa betulnya ayah Nabi Ibrahim, Azar. Itu dibangkit di akhirat dalam rupa bentuk yang paling hyper huduh. Tak tahu rupanya macam mana, karena paling huduh, sangat huduh. Wa'iyadzubillah tundubillah. Jadi bergantung kepada amalnya. Bahasa mudahnya, maknanya amal kita sekarang ini jamaah sekalian, ini sebagai tempahan kita seperti apa. Sebab itu hati-hati. Amal baik akan menentukan betulnya seperti itu, amal jahat seperti ini, sombong akan begitu, dan seterusnya. Dan Islam telah memberitahu kita semua itu, tinggal kita suruh memilihnya. Jadi sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berkuasa menghidupkan, membangkitkan semula Ashabul Kahfi selepas tidur 3 abad lebih, bangun tanpa ada kerusakan sikit pun jasmaninya, rohaninya, begitu jugalah Allah berkuasa menghidupkan, membangkitkan orang yang di dalam alam barzah ke alam akhirat. Itu masuk kadzalik. Dan itu sesuatu yang benar, itu sesuatu yang hak, yang kita tidak boleh menafi, meragui walaupun sedikit. Walaupun sedikit. Ini dia. Jadi itu tadi. Jadi saya ulangi, jadi yang penting, walaupun dalam ayat ini cerita tentang penguasa waktu itu yang berkuasa menjadikan kubur Ashabul Kahfi sebagai membina bangunan untuk beribadah, membina tempat ibadah di atas kubur. Ayat ini bukan sebagai dalil diharuskannya kita menjadikan tanah kubur sebagai tempat ibadah. Bukan. Justru Nabi mencela perbuatan mereka dalam hadis yang sehat. Itu maksudnya. Untuk kita, Nabi larang. La'ana. Bahasa yang Nabi gunakan la'ana. La'ana ini betul-betul Allahu Akbar. Sangat apa ya? Laknat tuh berat ya kayaknya. Laknatnya apa ya bahasa Melayu? La'ana, mana Allah melaknat. Laknat maknanya? Laknat bahasa Arab, bahasa Melayu? Laknat ini maknanya, laknatun itu maknanya ba'idun minar rahmah, jauh daripada rahmat Allah. Jadi kalau Allah laknat umpamanya, maknanya Allah tidak memberikan sikit pun kasih sayang pada orang ini. Waliyadzubillah tundubillah. Jadi bukan sekadar murka tuh, sikit pun tak dapat. Jadi perbuatan Nasrani dahulu, orang-orang dahulu membina tempat ibadah atau masjid itu, itu menjauhkan mereka daripada rahmat Allah. Dalam banyak hadisnya ya, dalam Bukhari ada, Muslim ada, daripada Abdullah bin Abbad, daripada Aisyah Ummul Mukminin, Nabi kata lamma nazala bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika lah turun kepada Nabi, tafiqa yatrahu qamitahu ala wajhi, tiba-tiba Nabi baring. Suatu hari kata Aisyah, Nabi baring dan Nabi menutup mukanya dengan bajunya. Ya, baring, muka Nabi tutup dengan pakaiannya, qamisau. Fa idza tamma kashafaha an wajhihi. Dan apabila Nabi ialah kalau muka ditutup kan bernafas susah kan. Bila Nabi merasa susah nak bernafas, dibukalah
tutup muka tadi, dibuka. Lepas buka itu, faqala, tiba-tiba Nabi bersabda. Ini Aisyah yang bercerita. Apa Nabi kata? Laknatullahi ala Yahud wan Nasara. Laknat Allah timpakan pada orang Yahudi dan orang Nasrani. Pasal apa? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Karena mereka menjadikan tanah-tanah perkuburan para nabi mereka dan rasul mereka sebagai tempat ibadah. Yuhadziru ma sana'u. Nabi memberikan peringatan keras kepada umatnya agar menjauhi perbuatan Nasrani Yahudi ini. Cuma jadi sangat jelas ya. Jadi tanah kubur bukan tempat ibadah. Tujuan ziarah kubur dua tadi. Lakukan itu. Banyak kali boleh. Tak semuanya hari Jumaat. Masanya tak pulang pada sesuai dengan kita. Kalau kita lapang hari Sabtu, pergi hari Sabtu. Kalau lapang hari Khamis, hari Khamis. Tidak ada masa tertentu untuk ziarah kubur, bergantung pada kita masing-masing. Lapang hari apa. Masanya pun terpulang. Mau pagi silakan, mau petang mau 3 pagi silakan. Silakan. Tak ada masalah, tak ada masalah. Tidak ada waktu haram ziarah kubur, tak ada. Waktu apa? Karena tujuannya, dengan salah dua itu ya tujuannya. Dan tolonglah, sering-seringlah kalau ada peluang, lebih-lebih lagi tanah penguburan orang tua kita. Itu jangan, bila ada peluang jangan sekali-kali dia tinggalkan. Apakah maknanya bila kita mendoakan orang tua tanpa ziarah kubur tak boleh? Boleh. Boleh. Tapi kan ada perintah khas daripada Nabi, zuru, ziarahlah. Jadi pergi tanah kuburan, berdoa untuk umum, lalu doa untuk orang tua, pergi ke mana tempat kuburnya. Tak begini aja sekalian, mungkin kadang silap ya. Katalah ini kubur. Contoh ini kubur. Ini kepala orang dikubur di sini. Ini kaki menghadap kiblat kan? Kalau kita nak ziarah kubur, kita berdiri sini. Kiblat di belakang kita. Kubur orang tua kita di. Jadi kita membelakangi kiblat. Assalamualaikum ayah. Sila sebut namanya. Assalamualaikum mami. Kalau panggil dulu mami lah. Assalamualaikum papi. Kalau dulu papi. Iya. Assalamualaikum. Kemudian berdoa, doakan supaya kita bagi salam, buat apa, doakan. Masih kita berdoa, pusing kita. Macam ni, pusing. Doanya menghadap kiblat, membelakangi kubur. Begitu. Itu sunnahnya. Tapi ramai orang ziarah kubur di sini pergi, di sini. Jadi kuburnya berada di antara dia dan kiblat, bukan. Salamnya di sini, berdoanya pun di sini, tidak. Salamnya dari sini menghadap. Bila berdoa, nah macam jamaah apa namanya ziarah kubur Nabi itulah. Kan? Jadi kita bagi salam pada Rasulullah, kita hadap makom Nabi kan? Assalamualaikum ya Rasulullah. Bila kita nak berdoa, belakangi makom Nabi menghadap kiblat. Tapi gitulah hadap. Itu sunnahnya. Itu sunnahnya. Faham ya? Jadi itu mudah-mudahanlah diberi bermanfaat, bisa menyampaikan, dan alhamdulillah kalau dapat dikongsi bersama. Wallahu alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi